Ben askerlerimle birlikte kervansarayda konaklayacağım. Hayırlı haberlerinizi bekleyeceğim. İnşallah sultan ve akıldan yana olursunuz. Gündoğdu Bey'im. Soysuzu kafesli çadıra götürün. Oo. Ben sana ne dedim ha akıllı olan? Beni öldürmeye gücünüz yetmez dedim mi? Demedim mi? Bu obadan cesedin çıkacak mı? Ah ataşlı olan o. O kadar boşsun, o kadar toysun ki, o kadar budalasın ki. Noyan ikimizi biliyor. Hakkımızdaki her şey. Nefes aldıkça bilesin ki bunca sene uğraşıp didindiğimiz uç beyliğimiz tehlikededir. Noyan artık kimse için bir tehlike değildir. Ben yaş tahtaya basmam. Bunu sen daha öğrenemedin mi? Sen vazifeni unutma. Sulh için gereğini yap. Acılı insanların acısına merhem ol. Ol ki ben de Noyan'ı alıp gideyim. Gece seni kervansarayda bekliyor olacağım. Gelirken mührü de getir. Sakın bana mührü Sungurtekin'den alamadığını söyleme. Gece kervansaraya geleceğim. Suratındaki o pislik ifadenin nedeni buydu demek. Sen ne demek istersin Sungur? Ölmeyeceğinden neden bu kadar emin olduğunu hala anlayamadım ağabey. Sulh'ten haberi vardı. Akıllı olan. Sulh'ten haberin olduğu halde, Emir Hazretleri Saadettin köpeğin buraya geleceğini bildiğin halde benim karımı kaçırdın. Bana tuzak kurdun. Sen ne lanet bir herifsin. Sulhun ardına gizlenip otağında yaşayanları kurtaracağını sanırsan aldanırsın.